Já, Hólmar, hvernig kanntu við í Rússlandi? Bara mjög vel. Nóg að gera á milli æfinga og hérna, nóg aðhreyfing í boði? Já, heldur betur, það er allskyns í boði á hótelinu, menn er í sólböðum og ísböðum, borðtennis, biljard, pílu og bara alls konar. Hvað er þú að vinna helst með? Ég verið aðeins í borðtennisnum, svo er maður bara eitthvað að vappa þessu milli, fá sér kaffi, borða það og eitthvað svona. Hvernig hérna, fegst tækifæri síðasta leik, hægri bakverði, þessi svona svolítið ný staða, hvernig kanntu við í bakverðinu? Bara ágætlega, þetta er náttúrulega allt öðru sér staðaldur en hafsendin, mjög ólík og meiri hlaup og öðru sér návígi og meira svæð á milli manna og hérna, en mér fannst það bara takast ágætlega og hérna, þyrfti náttúrulega ýmislegt sem þyrfti að maður þyrfti að skerpa eins á þessum staðsendingar og svona en maður ætlaði að spila þarna meira en þetta var bara fínt. Getur hugsað þér að taka hægri bakurinn bara áfram með það? Já, algjörlega. Ég meina maður tekur bara því sem að mann er gefið og hérna og ef þeir vilji spila hægri bakur þá er það bara frábært og hérna ég fer þá bara inn og gerir mitt besta. Framöndan alltaf leikur á móti Argentínu og náttúrulega tveir aðrir að minnsta kosti, ertu bjartsýnn á að fá sénsinn? Já, maður er nú alltaf jákvæður en það er bara eins og ég sagt áður þá er þetta bara, það eru 11 menn sem byrja á 3 sem kom inn á og hérna við komum út sem lið og við verum bara að standa saman og munum gera það allir sem byrja ekki munu standa 100% á bakvið þá sem að byrja. Hvernig það, pabbi þið náttúrulega góðsögn í landsliðinu og náttúrulega kann ýmislegt fyrir sér. Þarna, er hann duglegur að gefa þig góð ráð? Já, heldur betur, hann hefur verið bara ómetanleg hjálp í gegnum allan fyrirlinn rauninni og hérna eins og ég sé sérstaklega á svona fyrstu árunum að hjálpa hann er alveg gríðarlega mikið og ég á honum mikið að þakka. Kæra, þakki fyrir þetta, gangi vel. Ómar, hvað fær maður út?